Tua tan pen nihna tan hi panin ah, Lai Siangtho gen upna tan na tun nadingin ah, na theih khit ciang, na muan khit ciang a tungah na kingak kul. Kinga. Maw. Hih pen muang mel lo ka hi ciang kinga ngam lo ka hi ve. Hang hih tak a bel kinga ngam ding ka hi ve. Topa Jesu nang kei tangah hong si ken thei. Na muanhuai lam ken thei. Tua ahih manin ah nang tungah ka leitung nuntak nadingte le vantung nuntak nadingte le hong kinga ngei i cih ciang upna man hi pan. Hih teng thum a om kei leh upna man hi lo. Billy Graham zi bang thupi ka sak dan, ken ka pianthak ni theih lo ci. Bang hang, kei ka neu ka khua theih pana Jesu ka honpa hi den ci. Tua dan khong teci nei ziahziah ta leng mawte. Billy Graham bang a zi, a taten teci a pan ciang ka pa zin mun luan ko Pasian ka muh lawhna pen uh ka nu hang hi ci. Neu pana Pasian nei to, siman lo. Tua dingin Topan na vekun ah thupha hong pia mahmah hen aw. Takpi en zu khong na kidawn khai cianga hotel lut zu ban om kiukeu leh, tuma kum 10 lai leh kici mawk ei ve. I lungsim a ut in ut kei tua khong suak e. Ciang kina kina i muh loh dia koih hiat kul. A dawn ngei lo khat a dinga, a inn zep nadingin hoih si e, khong ci thei lel uh e maw amau. Mei inn a khak cianga amau a dinga tekekel ahi cia, inn zep nadingin hoih si e, ei a dinga a tekekel leh nuam lian kei si, a te lo deuh khat a koih hiat kul puan khuh un. Kibang het lo, telsiam hang mawte. Tua ahih man khangnoten hehpihna tawh Zomi khangthakten ah a sia Topan hong khelte hang lungdam hang ei. Ahi zongin ah mihoih a Pasian beel pen 99% bang hi thei ta leng ut hang ei, ei khang pan maw. Khangthak khang pan. Tua dingin a Topan khangthakte thupha hong pia ta hen. Khalamah na khantoh ding nak uh leh Pasian in kal khat hong suanpih sawm ngeingei leh tapna nei ding hi uh teh, lamdang sa kei un ci khat hong gen nuam ing ei. Pasian in mi sen khat pan sen khat ah, level khat pan level khat ah, from another standard to the upper standard ah Pasian hong koihtoh nop ciang, from one class to upper class ah hong koihtoh nop ciang, Pasian in ah hong tamkhamsak ding ahi ve. Hong kuai ding ahi ve. A tan lo gaigai khawng hong koih ding ve Pasian in. Nung let kei leh, Topa kei bangci ta ding na cih ding uh a Topan hong koih ding ahi ve. Sen khat pan sen khat hong paitohsak ding ciang. Tua ciang lamdang na sak loh ding uh. Kumpi David in ah Late sungah, Pasian aw, nang a tamkham lungtang na simmawh kei hi ci. Lord, a broken and contrite heart you will not despise. Na thei va tua, naupang pan ah Topa Jesu in ah mi 5000 an vakte kiven mawte. Tua naupang khat in bang a le va piak? Ngasa le khomun ahi ve maw? Ngasa le khomun. Topa Jesu in ah tua mi khat bek i sun an ding pen mi 5000 nek theih ding a suah ding a maw? Bang hia le bot tam ahi ve. Na tapkhap tam semsem leh nang mi a ding a Topan hong zang semsem ding hi ziau. A tangzai hong za ding na ut semsem leh na tapkhapna tam semsem kul. Ngasa pheng nih pheng thum bek zong Topan tamkhamsak a mi 5000 vak thei hi. Na tapkhap tam leh Topan bang a le ka cih hong sang koih in. Tua mana Pasian thu ah maw, nung tualbual taktak uh leh maw, level khat pan level khat na pai dek ngeingei leh tapkhapna khat bek om lo a Topan hong paisak lo ding ahi ven. Siaten zong experience tek unteh, tuak kha tek unteh, a gen loh bek uh hi inteh. Tuak kha tek ni uh teh. Tamkham ding cin a, na tapkhap ciang a Topa kei nang lo tawh hi thei lo na cih ciang Topan hong kaito ding ahi. Na thalak nading un a ka deih mahmah khat, Henry Nouwen kici, amah Harvard University psychology professor hi in a, ahi hang a leitung lam a professor hi in a, university hoih penpen te lak a khat ah psychology lungsim cidamna tawh kisai professor hi in a, ahi hang lungkimna nei thei lo in a. Ni khat Rembrandt painting kici, tapa taimang a pan a, a na angkawina, a na pomna. Ko Lamka lamte un, Lamka lamten pom cih nak zat maw, kikawi cih pen ah, angkawi cih pen ah maw. Nungin zong Mission Center ah ka pai uh leh, sia na lawmnu tawh na kimuh cih la pom na cihna pen a khiatna nung gen cian thei dia hong ci. Ko pom ka cih uh ciang kikawi ka cihna uh hi. Naungek khawng zong tawi, no tawi cihna ko pom ci hi hong ci maw. Ina hang Tedim late, i late ah zong anglai ah ka pom khawng hi ci maw. Pom maw. Ina a pan a na pom, a na kawina pen en in, nai khat en, hun sa lo, en nai nih en, hun sa lo, nai thum val, ni khat bup dektak en inah. Kuaman counselling kul sese lo amah, khuk dingin Pasian kiang hong zuan hi ve, Pasian um lo pa. Hong piangthakin professor sepna pana hong khawlin mi bang lote, a cing lote, a pianpih a, a hai i cihte, tuate kem ding a va kivolunteer hi ve man. Tuate va kemin haksatna tampi hong thuakin, ahi hang Pasian hong lenkip veve in. Amah pasal hi in pasal mah lunggulh inah, ahi hang Jesu a zahtakna tawh man tua semkhia lo ahi ve. John Henry Newman pen. Aman a laibu khatah ka lungsim hong khoih mahmah pen, Pasian in hong zat takpi ding a ut mi, a ut nu na hih leh, hih ka kammal ciamteh in ci se in aman. Nang pen lenggah na hi a, Topan hong suk tam semsem leh na zu tam paikhia semsem ding a, khum semsem ding hi teh ci. Topan hong su na sa pian uh hia tunai kua? Hong gawi na sa pian uh hia? Topan hong gawi leh maw, lenggah maw, a zu a khum mahmah om nading a, a kigawi zan phot lo a, a zu paikhia thei lo hi. Na tamkham mun leucin, na Topa na kigawi zansak mun leucin, tua hileh no khum tektek dingin mi tampi inah na zu a khum mahmah pen hong dawn, na nuntakna hong dawn thei ding maw? Tua dingin a Topan thupha hong pia ta hen. Thusuak thumna. Na siai. Na thangah nading kawm a thusuak cih kammal kong zat ahi maw? Na telkhial kei vo cih zong hong gen nuam ing ei. Tuni ka coffee dawn kawm sungah ka lungsim a hong suak teng gelhkhia ziahziah ka hih ciangah thusuak zong hi pah lel ahi ve. Inah, a thumna ding inah, kem pai khin ta hi ve. Pawlkhat piangthak ding, pawlkhat Topa piangthak khin a Pasian kiang a ki-ap kik zong om ding. Khristian nuntakna, Khristian nuntakna nong khualzin to uh ciang, a cil teng bang pen Pasian in nai tak a hong kithuahpih a bat hun hong om ding ahi ve. Pasian no tawh kinai mahmah a bat hun om dingin a cil teng. Ahi zongin ah hong sawtsawn leh Pasian gamla si e na cih hun hong om ding ahi ve. Church history ah, pawlpi tangthu ah Pasian tawh a kithuahte khat mahmah zong dark night of the souls kici, kha khuamial hun, lonely night of the souls, kha khat tang a kisak hun, thu nget, mawhna na bawl man hi lo, thu na nget loh man hi lo, Lai Siangtho na sim loh man hi lo, ahi hang Pasian gamla bang pong. Telsiam hia? Samsam lecin zong a om lo mah a bat phial hun, Pasian a daih hikhe hun hong tuak tek ding na hi ve vo. Pawlkhat a ding a tu laitak, na tuah laitak uh zong hi kha mai thei maw? Tua bang hun ciang maw, mi pawlkhat in bel, C.S. Lewis in bangin ah, Pasian in tua bang hun pen i pianthak cil a naungek bang a Topa in i khe a pai ding hong kisinsak in ah, a pai thei ta hiam ci a hong kha in hong et sung pen Topa a dai tawh kibat hun hi ci. Ken tua thukim lo. Se kai ve. Oxford professor te hong kithukim lo hi ta. Zum lo mai ing. Ngen Lai Siangtho ka simsim leh, Lai Siangtho tawh kituak ka sak zawk pen, Pasian in naungek bang a pai ding hong kisinsak in ah, a khut lakhia in ei le ei pai thei ta hiam ci hi lo. Pasian in ei le ei i pai ding deih ngei lo. Pasian gamla a bat hun pen, Topa, nang nong gamlat ngeingei le kei tuk ding hing, nang lo tawh bangmah hih thei keng cih i theih nading a Pasian khat veve a gamla bang a om hi ve. Setkan 10 nangawn, ni khat bekbek nangawn, na ompihna nong phawksak kei leh ka singlamteh pua zo kei ning Topa. Tu zing nang tawh tho khawm ni, tu sun nang tawh kuang sawp khawm ni, tu zan nang tawh ciah khawm ni, meileng ah hong tutpih in Topa. Nang lo tawh hi thei keng ci a, a setkan 10 nangawn Topa nong nutsiat ding ut lo ding a, Topa ompihna na ngaih veuveu nading a khat veve Topa a gamla hong bang ding ahi ve. Tua ciang Topa, kei nang lo tawh hi thei lo ding ka hi ve. Nong gamlat peuhmah leh kei bangmah tangtun kei ning cin, Pasian na samsam lecin amah na kiangah nai tawntung ahi ve. Maw, tua a deih mana Topa khat veve, amah lo tawh bangmah hih thei lo ding cih hong theih luat mana Topa khat veve a gamla bangah om thei ahi ve. Hong gamlat takpi hi lo, i sap ding, i koh ding a ngak bek hi Topa. Tua ahih man, Pasian, tua hanga Topa Jesu in ah khalamah zawngkhal a kisate bang ci a le, thupha ngah mi ahi hi. Khalamah zawngkhal a cih a gen nop maw? Topa, kei nang lo tawh ni khat bek zong hi thei keng a cite khalamah zawngkhalte ve. Tua bang mite Topan thupha ngah ci. Tua hi dingin ah tuzan hong kihel khempeuh na vek un ah Topan thupha hong pia ta hen. Thusuak lina. Nang pen Kha Siangtho biakinnpi hi teh. I thusuak teng zong Lai Siangtho pan vive maw? Kei phuah tawm khong na na sa kha uh ne. Pasian kammal pan vive kong lak hi. Nang pen Kha Siangtho biakinnpi hi teh. Pasian biakinnpi hi teh. Na kiang ua tek na len pak un la. Pasian biakinnpi cei cheucheu kei na ci pak dih uh. Pasian biakinnpi a cihnop ciangin ah a ni masa hong kihel tengin thei ding. Eden huan pen Pasian in ah biakinnpi dinga bawl hi ka ci ve maw le. Pasian le mihingte kisuktuah nading temple, vantung le leitung a kisuktuahna mun, vantung ahi Pasian hong kumsuk zel dinga sunkim lai-in ah leitung tawh a kisuktuahna mun, where heaven and earth meets, ci a Mangte in ah, vantung le leitung kisuktuahna mun, tua dingah Eden huan Pasian a bawl ahi ve. Tua pen mawhna in susia ahih cianga Topan Jerusalem biakinnpi ah siangtho pen munah Pasian hong kumsuk zelin kum khatah khatvei tua mun pen vantung le leitung kisuktuahna ahi ve. Thuciam thakah maw, nang pen na taksa pen Pasian biakinnpi ci. Na sungah Kha Siangtho teng ci. Tua in a gennop pen maw, nang le nang kisimmawh kha kei o. Nang pen vantung le leitung kisuktuahna mun hi mawk ci. Tua sen hi ve aw Pasian in ah. Tua sen ah i lungsim a pai ding deih hi ve aw. Kei khamkhual thilthial lel tak vantung le leitung a kisuktuah nading a Topan hong deih maw. Tenna ta kong sa. Ken ka master ah biakna tuamtuamte sin ka hi ve. Leitungah biakna tengteng lakah a Pasian uh amau sungah teng om sunsun pen Khristian biakna bek ahi ve. I Pasian in ei sungah teng taksa zen hi ve aw, lamdang. Tua ken tulai kem paite dong leu cin no kua teng piangthak cih dong nuam nawn lo ka hi ve. Ka kiangah maw hong pai unla, one on one hong kimuh pia leu cin maw, na piangthak hiang ci lo ding ing a maw, na sungah Topa Jesu kha a teng hiang ci ding ka hi ve. Topa nang sungah a teng hiang ci ding ka hi ve. Na piangthak hiang ci le ve, kuamah piangthak lo ut nawn lo ei ciang a i vek a piangthak. A nawl a hak zong a hak zo lo khat zong piangthak kei teh ci leng hong vawto nuam pial ding zah a, mahmah teh hong ci nuam ding zah a kihi ta hi. Khatvei ko, tua kong gen nai kei ni. Den ciang hong gen ning in a. Topa tenna biakinnpite kihi ve aw ei. Lungdam ei, hong kuankuan hong lutlut lai in a, lungdam hong lut saksak aw. Hong lut behbeh uh leh sermon sau sak tektek ding hi ziau. Lungdam ei, lungdam ei. A tu masate bel na gim lua tu leh na pusuak un la ci ka. A mailam teng amah awn ding. Kikhek thei a tua zawh nai lang khit ciang no hong lut leuleu na. Sermon khawl thei lo. Zing ciang airport ti ve ka zuan khawm ka mana. Tua zong nuam dep ding hi. Pasian in no pen amah biakinnpi, amah tenna mun, vantung le leitung kisuktuahna hong nei. Tua pen bang hang? A Kha Siangtho hong piak man. Ahi zongin ah Kha Siangtho na neih ciang thu thum hong piang ding hi. Khatna, Kha Siangtho neite mawhna tungah hong dahsak mahmah ding hi Kha Siangtho in. Mawhna pen nang sasak velvel ding hi. Ahi zongin ah tua ciangtan bek a Kha Siangtho in nusia lo ding a, Pasian in na mawhna hong maisakna hangin ah lungdam mahmahna Topa in hong pia ding hi. Lungdam mahmahna hong pia bek hi lo in ah tua mawhna na nutsiat zawh nading Kha Siangtho in hatna hong pia ding hi maw. Hih teng thum bekbek zong sermon khat a cing thei ding ahi. Kha Siangtho in mawhna hong phawksak a, mawhna tung hong kapsak a, ahi zongin ah hong kimaisakna hangin ah hong lungdamsak a, tua mawhna taisan zawh nading hatna hong pia. Na sunga om Kha Siangtho simmawh kha ken aw. Leitunga bom hat penpen sang zong a hat zaw ding. Topa Jesu in dunamis, dynamo a cih liang ahi aw Kha Siangtho pen. The power of God. Tua man na sunga om simmawh kha kei in, a vanglian mahmah dingin ah Topa in hong bawl hi teh ci hong gen nuam ing. Thusuak lina maw tun? Ngana. Thusuak ngana. Itna i gen ciangin ah tutung i thulu pen a gualzo Khristian hi in ah, na gualzawh nop ngeingei leh a masa pen Jesu neih ding hi ziau. Topa honpa sang ding. Honpa sang lopi a, Jesu nei lopi a nong gualzawh sawm leh pua zo lo ding na hi ve. Limtak na ngai uh tua pen. Piangthak lopi, Topa nei lopi, Topa tawh kizom lopi a, Topa deihna bangah nong gamtat sawm leh maw, gim ding hi ci. Pukpih lai ding, tawlpih ding in ah, a tawptawpna Topa le a deihna nangawn mu thadah zo ding na hi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu deihna pen, Pasian deihna pen maw, piangthakte bek zuih zawh dingah Topa na bawl hi. Bang hang hiam cih leh aman a zuih zawh nading Kha Siangtho pia ding ahih ciangah, singlamteh pen piangthakte bek, Kha Siangtho neite bek kipuak zawh dingah a gel ahi ve Topa Jesu in. Tua in ah, tua mana Dietrich Bonhoeffer German theologian pa in ah, Khristian lopipi in Khristian gamtat hoih khong hong puak sawm uh leh van gik puak a pua un ah kitukpih ci a tawptawpna a Khristian nangawn mudah zo uh hi ci. Ahi hang Topan nang hong tatkhiat lam. Kempaite upna i hilhcian pak dia hei lawmteng. Keimah i sinteng i hilhcian pak dia. Upna kici pen maw, Lai Siangtho ah pen Greek pau ah pistis kici ei. Pistis hong ci pak vua le. Pistis kici na. Pistis kici pen theihna ciang bek hi lo. Upna sungah thu thum om ahi ve. Upna sungah thu thum om. Zomite in hih kitelkhial a thei ka hi ve. Khatna, theihna. Topa Jesu kei tanga si, a takpi in om a, thokik hi thei. Amah nei leng vantung gam tung ding ing a, leitungah zong aman gualzawhna hong pia thei hi thei. Ahi hang tua pen pianthak nai lo. Zomite tampi takin ah hotkhiatna lampi teng lot ngah in ah, thei in ah piangthakna sa kha uh e. A ni masa ni ei ciamnuih gen a thei lai uh hia? Pasal khat in ah, kem lut mun lo mahmah ahih ciangah, siapa gen teng lot ngah in, ni khat a siapa thugenna va zui in a zukhampi mah tawh, siapa in gen khak loh khat nei ciang, sia point khat gen kha kei ci. Se maw? Si. En pen, hotkhiatna lampi pen hong kihilh mun lua ahih ciangah, i theihna pen en upna sa kha hi ve. Lai Siangtho gen upna pen a maw, theihna ciang bek hi lo, theihna zong bel om ahi ve. Khatvei Lamka ah 30 le nitak, ne, 30 le nitak. 31 a cih sawm ing e, 30 le nitak. 31 nitak pen, khamtheih hi ahih manun ah inn pan a kihawlkhia lampi kiangah giakte. Tutung pen Pasian thu peuhmah gen lo ding. Pasian itna pen gamtatna tawh lakkhia ding ci-in ah ko ka lawmta uh a sum kikaikhawm in ah second hand puan lei in nawt ngekngek in ah moh, pongmoh, burger te. Pongmoh nih le a kikal a sathem kihelte ci ziau ni ei pau in ah. Burger te. A man ni lel lo mah te. Burger i cih khawng in ah thupi lo ding kisak lei peuh mah le. Pongmoh nih tawh, sathem tawh, anteh tawh, phulun san tawh, inn ah zong bawl theih lo, meh thuk a kual a at ti lai. Supio le, a cih taktak, a cih taktak hi mai. Inn ah, tua, burger khong va pia ding cin ko pai in ah, ko pen na piangthak kia cihte bangte zong gen sawm hi lo. A kiang va tu in ah zan kim lai ah, votsa ding cia puan lum ding va pia un, moh khong ka piak uh le. Ko Pasian thu a gen sawm het lo pen amau hong genpih un ah. A tua, a khamtheih kham a lampi nawl a lumten na piangthak ta uh hia khong ci dep lai. Amau pianthak ding zia pen a lampi pen lot ngau ahi ve. Ahi hang amau a theihna uh pen pianthakna sa kha uh hi. Hi lo, Lai Siangtho gen upna sungah maw, theihna zong kihel. Na theih kul ahi ve. Brisbane ah khatvei cialpi ka bawl le mi khat in, Sia Khawl aw, mi pawlkhat in Topa Jesu theih sawm kul lo a khut let ding hi, hong ci. A gen dan bang siam sa mahmah ka hi. Ken thei kei leng amah khut ahih lam bangci theih ding ci. Ko lamah mopawi a om cianga nupate hi dana kitusak inah, a mit uh kihen in, a pasal kitusak masa inah, numei tampi kigual inah, a khut uh kikhoihsak. A zi khut le a zi khut lo a thei hiam? A zi khut lo peuh a zi ang sak le bel, ei, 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 kici phah ziahziah. Nunga kem sunga Sia Mungpi le Sia Mungpi numei tuamtuama ka khoihsak uh leh amah zi a pen hong thei bilbel. Tua hi kei le kei bel kei a mat a kiasak nuam lua a ngak tite inah Zami khut hong thei bilbel ahi ciang. Hoi, lungnuam ei, Sia Thangtate sin pak ding hi a. Ai kei le i sin dia. Pawlkhat in mu man kei, pawlkhat in mu man lo maw. Ina. Pawlkhat a nunglam gual a te a nui lo om ina. Zing ciang na nuih nop uh le zong kingah ahi ci ne maw. Ka lawmte khat uh tuni a i ciamnuih bawl zing ciang peuh a nuih za pan thei ina. Kei ka nuih za lua ci ina zing ciang peuh nui thei khat om maw ina. I Topa Jesu pen a kammal thei a, amah i theih kei leh i san Jesu pen amah takpi hiam, bang hangah i san hiam cih thei lo ding hi ve. Jesu khemkhem, Jesu lemlem, Jesu lang bek gen thu gen tam lo ta i ciang, hih na let kei leh, na let Jesu na theih kei leh piahtana om thei ahi ve. Tua ahih man upna sungah theihna om. Nihna a theih khit ciang muang. A hang upna pen zong muanna bek hi lo leuleu. Thei, muang, aw Topa kei tangah hong sin, kei vantung hong tun ding ci, leitungah zong mawhna hong zawhpih ding ci, muanhuai ta kei Topa Jesu. Muang a hang tua tan zong Lai Siangtho gen upna hi nai lo. Tua tan pen nihna tan hi paninah, Lai Siangtho gen upna tan na tun nadinginah, na theih khit ciang, na muan khit ciang a tungah na kingak kul. Kinga. Maw, hih pen muang mel lo ka hi ciang kinga ngam lo ka hi ve. Hang hih takah bel kinga ngam ding ka hi ve. Topa Jesu nang kei tangah hong si ken thei. Na muanhuai lam ken thei. Tua ahih maninah nang tungah ka leitung nuntak nadingte le vantung nuntak nadingte le hong kingai ngei i cih ciang upna man hi pan. Hih teng thum a om kei leh upna man hi lo. Lai Siangtho gen pistis pen hi lo. Kician lel mawte. A pan hi pai thei dia. Tua ahih man Topa nang tanga hong sihnate na theih khit ciang a tungah na kingak, amah na muan. Tua lo tawh bel Khristian gamtat hoih nung gamtat sawm uh leh lel ding na hi ve uh. Thadah lawh ding. Tua ahih man piangthak lopi inah hong ki-Khristian sak seh dah mai uh. Hehpihna tawh. Kei piangthak lo ci lel leu mai leu cin zong na pianthak nading lampi om vai om zaw kha inteh. Kineih khemkhem in amah le amah kikhem suak kha cih zong om thei ahi maw? Tua mana Topa Jesu in thukhen ni ciang mi pawlkhat ka kiangah hong pai ding a, Topa, Topa hong ci ding uh a. Ken amaute kiangah bang ci a leh, kong thei ngei kei hi, ka kiang pan paikhia un, gilo in a gamta mite. Kong thei ngei kei hi a cih pen Greek pau ginosko hi na, a gen nop pen nang tawh ka kizom ngei kei hi a ci hi ve. Nang tawh ka kizom ngei kei hi. I kampi tawh kei piangthak, tua kem a kiap i cih hang, Topa tawh na kizop kei leh Topan kam tuam tul sawm na pau zonga, dawi zanga na hawlkhia zonga, cina na damsak zonga, Topa tawh na kizop kei leh kong thei ngei kei ding hi ci. Tua kong thei ngei kei a cihte maw, biakna mi lo ci lo ahi aw. Nak biakna mi tuak mahmah uh ei. Na min a kamsang, na min a dawi hawlkhia lo ka hi uh hiam ci. Aman tuate kiang kong thei ngei kei ci. Pasian thu a thei lo hi lo ei tuate. Thei, ahi hang theihna tan bek a khawl. Muang le a tungah kinga lo ei ciang Topa tawh kizom lote, Topa in hong thei ngei lo ding ahi ve. Ei pawl in si Ronaldo khong Messi khong thei mahmah ina. Messi bang Facebook a gensia kha leng hong kithat nuam le kilawm. Si Ronaldo khong ko kha leng pen inn bang hong kihalsak le kilawm. A innkuanpih uh hiam ci leng la hi peuhmah lo. Ei theih zong bel thupi ven, amau hong theih ding thupi zaw kan lai aw. I Topa en thei kici thupi ven, aman hong theih ding thupi. Topa tawh kizom loin Khristian gamtat hoih in gamtat sawm kei uh hehpihna tawh. Zong zo lo ding. Ahi hang la Topa tawh kizom leu cin zo ding, bang hang hiam cih leh Johan a lian 15. Kei pen lengguipi ka hi a, note a hiang na hi uh hi. Kei tawh nong kizop uh leh bang ci a leh gah na suang ding uh hi. Suang mai thei ci lo ei aw. Topa tawh a kizom peuhpeuh in gah suang ding hi ziau ei. Gah suang lote kitankhia ding a, mei a kikhul ding hi ci lai. Topa tawh kizop, Topa tawh kizom leu cin amah deihna bang gamta zo ding. Na kizop kei uh leh bel gamta zo lo ding. Tua sung i kizop ciang maw, khat veivei a haksat hun a om ciang Topa deihna a nuntak pen nuam lua hi mai. A haksat hun a om hang zenzen hang Topa deihna a om i kitheih nak leh, tu laitak singlamteh hong puaksak zenzen hang zing a thai a thawhkikna a om cih kithei ciang kipua zo ahi ve. Maw? Tua ahih mana Topa tawh kizom masa leu cin Topa deihna banga gamta zo ding. Hih pen na nuihna ding ka gen sawm in, na nuihza kei uh leh na nuih kei un la. Ka lawmpa khat uh pen Zomi pasal sak hi se ve amah pen. Zomi pasal i cih zong a khiatna tuamtuam om ai tam thei lo man, kei Zomi pasal hing ci den kei mawk ai cianga. Zomi pasal sak ai cianga kei Zomi pasal hing cin kuang sawp nuam lo hi se ve inn ah. Inn zong phiat nuam lo, a lupna zong bawl nuam lo. A nasepna bel kuang sawp veve. A nasepna mun a Zomi lo hinteh. A zum uah zong inn phiat kha zel ei ci, a zum uah Zomi ahihna bei kha mai thei. Ai hanga inn ah pen om le a sanggam numei teng le a nu na semsakin amah tutphah zawn a lum a phone khoih hiat huat den ahi. A kuang nangawn kihem nuam loin sabuai tungah nusia hi zen ve. Inn tung le niang hong bawl bo. A dangte na sem lo dan khat a. Ai hanga ni khat a zawl helna ka va pai leh a zawl helna a sung ding pa, a lawm ngaihnu pa tawh sing suhna, sing na nawt dan uh hi. Inn lamah sing nawtte thei ve maw? Inn ah sing nawt hi nunah a sing nawtnate mun na phiat saisai hi ve uh. Ka muh ciang ka nuihza lo a mah, na nu nung sawl hi leh na hih loh ding dan ci. Inn peuh na phiat saisai. Pasal khempeuh in i theih i lel hi tua bel. I ngaih khat a om leh i vek a kizen ki lel ei ve. Mawte. Kua hiam cih dan leh numei pi li ten pi guk ciangciang pen vik tuk zo mahmah hi ci uh ei maw? Ngai phot leng a thuk man nop hi ve aw. It mahmah phot, amau tawh kizom phot leng maw? I kipasalsak lenlon hang maw? Tuang leisak ve khawng ci leu maw? Ngiu a kici suk ahi ve. Na nuih pong maw, kei bek hi lo ka hi aw. Ka u Piang zong a gol mahmah hang um veve ka hi ve. Khat veivei thumang het het mahmah ding ahi ve mah zong. Ya, pi guk te khawng zong maw? Ngaih mahmah nei kha leu pen lian khol kei zang zui he lel ding ahi. I ngaihte thu i man hun om hi ve maw le. Mang bek hi lo a, i thu manman, a thu i manman amau lungdam mahmah thei leng ei kilungdam tektek hi lai hi. Topa Jesu zong ngai photphot leng maw, kizopih photphot leng maw, a thu i man sunsun ciang amah lungdam lua thei leng kimang semsem nuam e. Khatvei mang kha vet leng lah nuam to tektek a man. Mawhna zong khatvei nial vet leng nial kik ding baih toto e. Tua ahih man Topa tawh kithuahkhopna, kizopna, ki-it, Topa tawh ki-it kingaihna pen na ultungsak un ci-in ah hong ngen nuam ing ei aw. Tua i thusuak ngana mawte tua. Tua ciang thusuak ci ni na. Tua pen sermon ci ta ni ei. Tua zawh ciang i theih ding khat leuleu ah, den a gah a suang lote kitankhia a ci a, Johan a lian 15na, tua mun pen a Greek pau in ah eirei kici in ah, eirei hong ci uh a le. Eirei kici pen lehdan nam nih om ahi ve. A Greek pau pen lehdan nam nih in ah, khatna pen domkang. A thei uh a tua, na huan sung khawng uah, na lenggah uh maw, ke na mai khawng uh pen gah hoih thei lo om leh ciang tawh do cin vua, kangsak khinkhian leu cin gah hong suang thei ve le maw le. Tua kammal lah hi, tankhia kammal lah hi, tua ciah Lai Siangtho lette a leh ding dan buai zel uh ahi ve hi pen. Tua ahih man thugen pawlkhat in domkang hi, Topan a gah suan theihna ci. Tua thugen pawlkhat in tankhia hi ci. Ahi hang a vekin simsuak leng bel tankhia lam kawk zaw. A nung ama tawh enkhawm leng maw. Ahi zong a ken kei mimal takin ah, kei telsiam dan in ah, Pasian in ah mi khat peuhpeuh pen gah suang thei dingin hong dom hun om a. Ahi hang tua hong dom khit ciang zong gah i suang kei teitei le man hong tankhia hi ve. Telsiam hia? Maw. Ahi zong a maw, tua mun mah zong Topa in ah gah na suang theih lohnate hong tankhiatsak le maw, lungdam ko, gah na suan ding a deih luat man a Topa in hong tansak ahi ve. Na nuntakna Topa in hong zot leh pawlkhat Topa in hong tansak ding hi. In na mahmah kha ding. Mun khat, mun pawlkhat ah ka gen zong za kha ni uh cin, ka lawmpa ka lawm hoih mahmah, ka sang in ah ka lawm hoih mahmah khat. Nidang in ah a lawm ngaihnu tawh amau sangkahna lamah, university lamah inn sap khawm uh ahi ve. Inn sap khawm un ah nupa bangah amaute gel bek om. Tua pen ka lawmpa pen camp ah a va lut leng piangthak kha mawk. A pianthak sawm a lut hi lo ahi ciah va piangthak kha. A pianthak ciangah a lawmnu tawh a omdan pen Pasian in deih lo ahih lam thei ta. Ciah a lawmnu kiangah, Kong it kong ngaih lohna hi kei. Ahi zongin ah Pasian masa ta i ciang omkhawm nawn kei phot ni in ah, i nu i pate hopih ni in phasak uh leh kiteng ni, Pasian deihna bangin. Tua zawh nupa hi ni ci. A numeinu ut lo, heh cih taka heh. Heh lua kisa a numeinun khen ahi ve. Khen in, a khen khit ciang ka lawmpan zong na sa pian in a hang thuak zo lai in, a tua a kal nih khit ciang a numeinu pen midang tawh kitai. Zawl tai. Tua ciang ka lawmpa pen kong giak to thei mai dia cin phone hong call in ah, zenzen eng pai to ci. Inn ah hong giak, pasal topi kei cia khawng mai in amah tha hoih zaw lai. Zong ka tangval lai hong hawh khan eh ci. Amah tha kia sang hoih zaw lai in ah, pasal topi zim kuan kap lenlon ci, kidi khaw hoih in ah kap aw. Ken zong a lawh ding dan thei lo, ka liang khawng a kingaisak. Lungkham kei o, lungkham kei o, numei khat bek leitung a om hi lo, tuipi a zong nga tam lo ci. Kei deih pen amah bek hi ve leh. Kap aw. Heh, ne phaksa mahmah hi ve tua pen. Cimawh gawp kai cia coffee bawl mai. Hei dawn o. Dawn inla na kap nop le lum inla lukham nga inla kap o cin ah. Kumpi David in zong ka lupna kawt hi ci ei. Eh, cin ah. Kapsak ngiangngiang in kal khat limtak a ka na kikep oi ve ka lawmta uh a. Mah a lungtam tam kham luai ciang a. A zong Topan thupha pia in, hong piangthak, Topa sungah hong kalsuan toto in ah, Lai Siangtho khawng hong sin in, Topan ah zi hoih tak khat hong piaksak maw. A nuntak lui a maisak zo, a nuntak lui a gengen lo ding mi piangthak numei khat. Topa, a zi in ah bang gen hiam cih leh, Jesu na neih pan na nuntak lui teng kei le Topa muhna a om nawn lo tawh kibang nang mi thak hi ta ci. A zi in sang zo mahmah in hong kiteng un ah. Amau tua Cambodia missionary a om uh hi ve. Teci hong pang in ah inn hong ciah khat a. Ko a lawm teng ka hih ciang a thu teng ka thei uh ve la lei ciang a maw. Topa tung ka lungdamna pen, Topan hong tansak tu, ka lawm ngaih cilnu hong tansak tungin bel ka si nuam ci, na lawm mahmah. Ahi zongin ah Topan tun, ka zi pen hoih lua ahih man kei ka tan ding kilawm lo hong pia in ah, Topan thupha hong pia in Topa tung ka lungdam lua. Hong tan laitakin a nat zenzen hang tun ka lungdam. Ka lawmnu masa tawh tua ka zi pen bel Android phone le Apple phone tawh kibang hi. Tua ka zi pen iOS Apple hi. A lui pen bel Android hi. Ci se hi. Topan hong tansak hun maw, amah deih lohna bang i nuntakna kibang khate na ngeungau ahi ve. Na ngeungau. Khamtheih ka ngawl cil khawng, kum 7 sung khawng number 4 ka duh tha om den, kum 7 sung khawng ka mang a, ka zan mang a man den ka hi ve. Mang a hih sawm kei in, kisun kha lo lakin khang lo. Duh tha bel tua ciang nui pai suk a tua tua a kizuaknate zaw i lungzin lot ngai ciang a. I leibat theih nadingte zaw kithei ai ciang a. Kum 7 sung khawng Topan hong tan ngekngek lai baih lo. Ahi zong a tun Topan ka duhna teng beisak in ah, Pasian thu duhna tawh hong khelsak ciang, Pa lungdam ei. Gah ka suan ding na ut man a nang nong tankhiatsak lungdam ei kici thei maw. Na nuntakna uh a tan, na tankhiat ding uh pawlkhat a om ta. Gah na suang theih lohna uh. Na tan kei uh leh tua in hong kangtumsak ding hi. Ahi hang Topa tankhiasak le uh cin na tua in gah hoih hong suangsak ding hi maw. I huan a gah hoih a suang ding pakte khawng zong i va tankhia zel ve le maw le. Lungmei, lungin a na neknate khawng i va tankhia ve maw, a hoih zong sel theih nading in Topa na tansak le uh cin hong sel ding hi. A zo kuankuan simlam hi ta ing in ah. Hehpihna tawh hong telsiam mai un la, ni nga bup thu kigen zom hi ta ih ciang, khat a inzin zong, a datsi zong bei kuankuan ta in maw. In ah, tu kum sung datsi va thun kik nu, mai kum kong kuan uh ciang machine gun tawh ci, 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 ci dingin hong kuan nung e maw. Khangnote tawh. In ah, tu laitak leitung bupin a buaipih penpen thu nih hong gen dingin. Tuzan thu luam lo ka cih mah zah khat a ka thugen teng kizom lo ding ahi aw. Ahi hangah na mat siam ding uh hi mai. Na mat mat uh no a ding hi ziau. Ka gen pawlkhat a ding zatna om lo ding. Pawlkhat la zatna om mahmah leuleu ding, pawlkhat a ding. Tua hi ciang, ahi ciang. A theh ang kitheh mai. Dan ahi ta ve, tua khakkhak. In ah, leitungah tu laitakah khangnote sungah a kibuaipih penpen, 96 Kum 2000 khit nung a piang siahsiah khut ung lik dih uh a, hehpihna tawh kum 2000 khut sung a piang siahsiah. Ok. Lungdam ei, lungdam ei, na koihsuk pak uh. Ok. Sia Tuang tawh Cin Bawi bel ut pian un a hiang ngah lo. Hih hong dong pak ning ei. No gualte pen tu laitaka leitung mipilte na gen ciang kum 2000 khit nung a piang siahsiah a hang om lopi a lunggim henhan pongmawk cih pen tam mahmah hi ci. A man tuak hia? Stress kisa, pressure kisa. Maw? A hang kician la om lo. Ahi hang gim tawl kei mawk. Na tua ci uh hia? A lu su uh ahi ve. Nang bang hanga gim tawl ci le thei lo. A gim le tawlin lungkham hi pongmawk ahi ve. Lungkhamna hang zong thei lo. Tulai khangthakte a buaina uh tua le nihna, hih bel a picingte zong buai ci. A phadiak phone, social media te hong pan. Leitung a mi tulaitak pandemic banga natna a nak leng mahmah pen khattang kisakna ci, loneliness. Khattang kisa, a phadiak khuapi, hih dan khuapi khawng a omte maw? Khattang kisa, loneliness. Lonely people, a khattang mite ni khatah zatep bawm khat tep sang a cidam nading uh a hoih lo zaw ci zen ei. Tua hangah leitunga, leitung tuanthu ah ci ni, leitung tangthu a masa penpen dingah 2018 kuma England, UK te in ah minister thak hong nei uh ahi ve. A minister thak pen i thei a, Minister of Loneliness hi ngeungau uh ahi ve. Khattang mite i minister ding kumpi nasep hong bawlkhia zen uh ahi ve. Khattang mite a huh dinga 2018 ah UK te in ah. Bang hang hiam cihleh tua in mi tam that luai cianga maw? Hih tegel a dam nading hong gen nuam ing ei. Lungleng khuangai kisahna mu le khatna, millennials le Gen Z te, iGen te kisai lopi a gim i na kisaksakna pen maw? Kisaksakna pen maw? Sikan kiciat i neih loh man ahi ve. I ut hun hun a lum, i ut hun hun a tho, i ut hun hun a an ne. Sikan kiciat nei lo ci kha, sorry. Sikan hoih lo nak neih lua ahih man. Sikan nei lo leitung a om lo. I vek a sikan kinei tek. Pawlkhat in ah nai 9 lianlian a an nek sikan nei. Pawlkhat in ut hun hun a an nek sikan nei. Maw, a sikan nei lo ki-om lo. A sikan hoih le hoih lo bek hi. Pawlkhat lungdam bawl bek a kikhop sikan. Kikhawm ken ci leng bang heh nuam ding. Tua bang zong om leuleu ahi ve. Ina, na lup hun le na thawh hun. Tuni a na lup pen zing ciangah zong tua nai mah lup ding, tua nai mah tho ding, tua bangin ahih lecin na tawldam tuam ding. Tua na neih kei leh gim ngeingui den ding ci. Nidangah i pu i pate'n tua gim ngeingui pen bang nei lo, amau bang hang ak a khuan le tho. Maw, nisim a la ak hong khuang. Ak khuan lo ni ciang ni a suah le tho. Ni suak kei, thawh hun. Sikan hoih, khuamui, zupi tep, ihmu ziau maw. Sikan hoih mahmah hi ve. Tua hang a sawt dam mahmah linlen uh hi ve i pu i pate. Lungtang pawlah cih khong kiza lo hi ve i pu i pate. Amau zong a zi a tate uh si hi ei. A ta suak cil bang a si tam cih taka tam ei, amau zong. Ahi hang sikan hoih nei uh ci a lungsim un a pua zo zaw deuh uh hi ve i sang. Tua ciang khangnote na lungsim un a puak zawh nuam uh leh sikan hoih kisam. Good habits maw. Thawh hun timing. Tua hi kei leh na circadian rhythm uh na khua kua. Rhythm hi dan a pai khat, timing a pai khat om in ah, tua pen na lup hun, na thawh hun, na nek hun a kibat kei leh, tua pen a pongman a pai khet, pai lo dingin, pongman a pai kei leh, no gim ding, tawl ding a hang om lo pi a. Telsiam maw? Tua pen circadian rhythm kici in ah, tua pen kuamah na heh kei un la, kimai ngap lel ei ciang. Timing thei lo a, la ong makaih uh tawh kibang. Kei zong nidang ka la makaih cil lai timing thei lo kai ciang a. Lawngkai ong sa mahmah uh ve, ong patpih zel uh kul. La, ong cen zoi zoi tang le na. In tua in i kimuanna zong kiamsak zo maw. La makai hi na, tua hang a backup hoih nei leng timing thei lo te. Ina, timing i theih kei leh nawngkai, tua dan khat a na timing a hoih kei leh na nuam na sak theihna pen uh nawngkai dingin no gim den ding maw. Tua zah khat a maw, Lai Siangtho sim hun, thunget hun, Topa tawh kithuah hun, sikan na neih kei uh a maw. Na ut hun un a sim, na ut hun un Topa tawh kithuah ci na hi uh leh khalam hat ngei tuan lo ding. Daniel in a thunget hun nei lianlian ahi. Tua ahih man tua gimna pan na suahtak nop uh leh sikan hoih kisam. Okay? Mawte, sikan masibu, lawhcing masibu. A behlapna longwah masibu. Hi lai, bamah masibu. Hi lai maw. A nihna, loneliness pen ut in ut kei le uh cin khuapi a teng na hi uh leh a khattang ding hi ta uh ci. Gam thumna bang a hong pai leu cin maw, a pasal in na a sep ciang a zi inn a om, a zi in na a sep ciang a pasal inn a om. Nih a nai kibang a sem thei lo tate ompih kul ai cia tam mahmah ta hi. Siam maw? Tua hi cianga innkuan kithuah khawng zong om mengmeng nawn lo. Tua ciang mi naupang pen panna, tua UK ten Ministry of Loneliness hong neih nau pen uh kum 14 pan 21 te research a bawl uh leh a buaina lian penpen uh khamtheih maw, numei le pasal kikal maw hi lo in khattang kisakna a buaina lian pen uh ahih mana Minister of Loneliness hong nei uh ahi ve, 2018 ah. UK gamah. Tun no gam thum gam a tung vive ding, na pai nading, na zuat nading teu, tua bang a buai vive ve. No zong va buai ding. A hangin nang nasem a na pai le na pasal inn a om kul ding, na pasal inn a om le nang nasem khawng na pai kul ding ahi ciang, tate na et uh kul ding ahi cianga. Maw? Ta hoih taka na kep kei uh leh lah na tate uh kumpi in hong laksak ding ahi cianga. Ta kem thei lote kumpi in hong kilaksak ziau thei ahi cianga. Ta gina taka kem lote maw? A zite khawng zong a vote maw? A innvengte khawng palik sapsak le, palikten na zi tawh meta hizah val, na zi nai a pai thei lo ding, omkhawm thei lo ding, kha hizah sung, ahi hang na khasum tua zah na zi kiang pai ding. Na sa mahmah un, thu i lilh kul lo a, thumang pah henhen le lo hi ve, zi va nawn vet lo uh. Hoih mahmah leuleu ve tua pen. Zi va ding a sawl kul, va lo ding sawl kul vet lo. Mangkang kumpite na hih ding dan uh thei mahmah. A sum uh pai, omkhawm ta kei leu zong, a sum uh, a khasum a lucim a kumpi in a zi kiangah a sum uh hawm phei lel ahi cianga. Na sa mahmah sa mai ve tua bel. Ina. Gam thum gam na tun uh ciang khattang kisa. Hih takah zong Malaysia zong hi veve ding hi ve mawte. Innkuan kithuah man nawn lo tam mahmah ding hi ve mawte. Tua hi cianga khattang kisakna pan na dam nop uh le maw, nang tawh na sapsima hong hopih ding le a awng zasak thei Jesu tawh na kithuah kul hi. Topa Jesu in maw, piangthak na kici uh le na piangthak uh ci loin maw, ka tuute piangthakte in ka aw za ding ci. Tua khawng i cih ciang mi pawlkhat in lamdang sa in a paikhial khawng sa dek uh hi. No bang Lai Siangtho sim na hi maw le, pawlkhat in tuhun ciang Pasian hong hopih nawn kei ci. Topa Jesu in a tuute in aw za ding ci ve, nang za lo maw, nang hopih nawn lo hi le nang bel a piangthak lo na hi ve ci nuam ka hi ken tuate kiangah. Topa nong nak hopih dah. Tunglam ka et toh le van dum vihvia ten Pasian thupitna hong lak ci David in. Tuate zong Topa nong hopih. A kammal phen leng Topa nong hopih. La kisa le Topa nong hopih. Pasian in nong hopih lo a aw za lo na hi le maw, tuu hi loin keel cihna na hi ve. Ina, na Lai Siangtho kitheihsak khawng ta zong kisai lo, Topa aw za thei lo na hi le piangthak lo cihna hi pah lel ci. Hang piangthak na hi le Topa tawh kithuah lecin loneliness hong huh tuam mahmah hi ve. Khattang kisakna maw. Ka sawt lo ta ia. Ka paupau maw ka. Paupau maw ka zin. Tua zawh ciangin ah, Roma lian 12 a neu 1 pan 2 ah, na lungsim uh kikhel unla na gamtatna uh khel un ci. Na lungsim uh kikhel la gamtatna khel ding ci. Tua pen na ciamteh uh o. La rep mang bang ta ding kai ve. Hong kinawh zazan mahmah kha ding kai aw. Ni khat a maw, thu ngaihsutna na neih pen 60,000 khawng nei na hi ve. Ni khat a thu 60,000 khawng ngaihsun. Tua thu 60,000 na ngaihsut lakah, za lakah 90 pen zan a na ngaihsutsate ngaihsun kik. Maw? Za lakah 85 pen a hoih lo lam vive ngaihsun na hi ve. Ahi hang tua pen khel thei. Tua pen Pasian thu hoih vive tawh khel lecin na nuntakna hong kikhel dingin, na nuntakna hong kikhel, nang Pasian deihna thei ding ci Lai Siangtho in. Bangin Pasian lungdamsak hiam thei ding. Tua ahih man na ngaihsutna un na nuntakna uh sai ahih man. Tun zong maw, i hun i nei kei ve, experiment danin ahih leng na vek un ah tomcik dai dide ni in ah, na nuntakna na tuah uh nuam na sak loh penpen uh ngaihsun uh hong ci leng, ngaihsun leu cin a nui lai zong hong kisuk ding na hi ve maw. Hang tun na lungdamna penpen khat ngaihsun uh hong ci leng, ngaihsun leu cin lungsim in i gamtat, i ngaihsut, i nuntakna uk mahmah hi aw. Hang na lungsim Pasian kammal tawh dim lecin, tamlot ngah lecin na nuntakna a hoih lamah kikhel ding hi maw. Thu nih le thum hong gen ning in ah, hong zo ta ning ei. Nai kua zong hi ta in ah, ko zong tawlnga in ah, nung khatvei thakthak nung it nung ngaih uh lungdam ei maw. In ah ko zong tuzan tawlnga in ah, zing ciang zingsang tho baih ding, immigration pen mi tam thei zel ahih ciang ka paikhiat baih uh kul ding ahih ciang maw. In ah nih le thum khawng bek hong gen in ah hong zo ta ding hing. Itna a kitehzia pen, a mi it pen bangzah in thupi a, a it pen tawh amah kikalah kikhiatna bangzah om a, Tua a itna a lahna dingin ah maw, bang hih hiam cih tawh, hih teng thum tawh itna kiteh hi ci uh ahi ve. A mi it pen bangzah in thupi hiam? Gentehna, mihau mahmah, mi nuamsa mahmah khat in mi genthei mahmah khat va it leh a itna bel thupi ta kei kici ve mawte. Telsiam uh hia? A it bek hi lo in ah, a itna a lahna in ah, na zawnna pan ken hong lakhia ning ei, ka hauhna hong zatpih o ci leh a itna thupi ta kei kici ding mawte. A vanglian bel Pasian in ah ei mihing thilthial, mawhna a nei, Pasian zong zahtak ding bang zahtak lote hong it dan maw, manpha hong sak dan, a tapa a sih tan a manpha hong sa hi ve aw. Tua khawng na lungsim uh na zelsak leh na gamtatna uh kikhel zo ding hi. Man tawm kisa na om uh leh, kei pemta maimai, Mali om maimai, gam thum ngak maimai kici kha na om uh leh, tua na kici nawn kei vo, Topan manpha hong sa hi. Na manphat dan uh kong hilhna dingin ah hiah ka zungbuh, kuate hiam cih leh ka suai zungbuh mu thei tek mawte. Hih a manphatna bang tawh kiteh a leh, suai ahih man maw? Hi lo mawte. Bang tawh a manphatna kiteh a leh? Ha? Aw, kiza zo lian lo. A muh hak luat man maw suai? Suai phakan khawng a zon hak luat ciang man tam maw? A lungleng pawlkhat a om khak leh. Hi lo ai ve maw? Van khat peuhpeuh maw, a man pen maw, a lei nuamten a man a piak zah kingai ve. A taktakin a maw, zi khawng a maw, en a van zuakten a cihna zahzah un i va lei a hi ven. A zuak lo khempeuh kithukim dingin ah pek khat a nong piak kei leh ko lei lo ding ci leng maw, amau zuak thei tuan lo ci, pek khat a matsak uh kul ahi ve. Economy ah, economy sinna ah, the value of something is measured by whatever the buyer wants to pay. Maw, the amount the buyer wants to pay. A lei nuam pen in a piak ngam zahzah man pen a value, a man kinga hi ci. Topan nang mawhna sung panin a hong tankhia, amah kiangah hong ngah kik theihna dingin ah a man a piak pen a nuntakna pia hi. Tua zah manpha hong sa hi ve Topan. Tua ahih man na kineu muh het kei un ci-in ah hong gen nuam ing. A nihna, zawh nading nihna in ah, Sia Mung kap nuam pian in ah, kei zong kap nuam pian, amah na ngaih huai luai cia cheuchau kei. Tua pen bel hong khauh pian kha mai thei in ah. Korin laikhak a lian 15 a neu 10 ah bang gen hiam cih leh, sawltak Paul in ah, hanciam theih penin ka hanciam in ah, tai cihtakin ka tai in, sep cihtakin sem in, ka gamtat hoih ciang ka gamtat hoih in, ahih hang ka nung et kik leh kei na hi lo in ah, Pasian hehpihna na hi ci. Sanggamte, u le naute, na singlamteh uh na pua vo. Puak cihtakin pua vo. Na puak laitak nang pua keikai bang mai thei. Ahi hang a sawtna khit ciang, Topan hong zawhpih khit ciang en kik le uh cin, Topan hong na kem lo hi leh nak tuk si ning e aw ci ding na hi ve uh. Topan hong hehpihna man, kei ka pianthak a ka ki-appih ka lawm ka gualte maw, tampi khamtheih a tuk kik khin e. Pasian awlmawh nawn lo, Pasian um lo mah tawh bang tawh om e. Ken zong khatvei ka lup ding kuan a ngaihsun kha in, ka zi tawh ka lawm a si khin teng kuai kai ve uh. 11 bang na si khin mawk ka neu lawmte. Khamtheihna thah tawh amau le amau kigui awk tawh bang tawh. Kei bang hang a tuk kik lo deuh kai tam ci ka ngaihsut uh leh, a hun lai-a bel Topa ka singlamteh pua zosak o, hih hong zosak zo hi mawhna ci ken kan, hang ka nung et kik leh, tua lai-a Topan hong pua zosak lo, a hehpihna in hong puasak lo hi zenzen le bel, ka nak tuk ding dan kei hatna ahi lo lam phawk thei kik kai ve. Bang hang hiam cih leh kei dan a hanciam nuam tampi mah zong pen tuk kik ahi cianga, Topan hong kep man ahi cih phawk kik e maw. Tua ciang gamtat hoih ding na hanciam un la, zong na gamtat hoih vo. Ahi zonga maw, Topa tawh na kimuh ciang maw, nang hat man hi lo, aman hatna hong piak man bek a gamtat hoih zo na hih lam thei ding na hi ve. Ei pawl a bel a nawngkai pen zong hanciam ut lo. Soren Kierkegaard in a, Danish philosopher khat in a gen ka nuihza lo mahmah. Hong gen sawm ning in a, a kitelsiam zo ding gen sawm ning, kitelsiam zawh kei leh la kong pai kik ciang gen kik mai ning in a. Mi pawlkhat in pen, mi pen hong pil tektek uh leh kiniamkhiat tektek uh hi ve. A pilvang lak, a laklawhte pawl in maw thuak hak. A kipilsak pen a thei taktakte lakah om leng maw, a thei lualua den va pau leng zong pau het lo in a guk a na nui mai uh ei ve. I theih loh dan thei lua uh ei cianga. Keima ka gen khat, mi khat khatvei Melbourne a khual hong zin in, nang tung pan advice hong dong nuam hing, ci hang hong zin in ah. Thu hong dong nuam, ka kalsuan ding dan hong dong nuam ci hong zin in ah. Hong tu in ka kiangah, kei khatvei bekbek nai nih sung khatvei bek hong pausak man in amah pau den. Bangci thu dong ding ahi dem a tua zong. Amah pau den kei in ah. Mi pawlkhat pen maw, a thei taktakte maw, a pil taktakte maw, na kiniamkhiat uh hi. A pilna khong kisak theihpih het lo. A hau taktakte zong maw, a hau lulu dan a om khol het lo uh. Puan hoih khol lo hong silh thingtheng lel uh hi. Ei, a hau mel lo teng hi vio, a man tam lei maw. Kum nga khawng khol in, lei ceca in, i silh le i lawm ngai nun hoih na sa lo. Na mahmah ding ahi maw tua. Soren Kierkegaard in bang gen hiam cih leh, mi pawlkhat in ah PhD zo in, PhD a zawh ciang, bangmah ka theih loh lam thei dingin ah PhD zo ing ei ci uh hi ci. Ahi zongah mi pawlkhat in ah tua a pil taktakte in ah bangmah ka theih loh lam thei dingin ah PhD zo ing ei a cih lam uh za in ah university kongkhak ah va ding un. A sinten zong, PhD zoten zong bangmah thei keng ciang paikhia uh ahi ciang, kei zong bangmah ka theih loh lam bel kithei mahmah ing cin a laisim nawn sese lo paikhia uh hi ci. I telsiam hiam? PhD zo khin a bangmah thei keng a ci a kiniamkhiat a a ci tawh maw, sim lo a bangmah thei keng a ci bel kibang sam lo ahi ve. Topa ding ka hih theih tanin pang ing ei, ahi zongin ah kei hi lo, Pasian hehpihna hi a ci tawh maw, Pasian hehpihna in ah pang kei ning ci bangmah hih lo pen kibang lo ahi ve. Telsiam hiam? Sawltak Paul in ah, sawltak teng lakah zong ka hanciam pen hi. Ahi zongin ah kei hat nai lo, Topa hehpihna. Korin laikhak masa a lian 15 a neu 10 e ve tua kong gen. Kei ka nuntakpih tua Lai Siangtho hi. Topa dingah ka hih theih zah pang ding. Ahi zongah ka nungnget kik ciang kei na hi lo ding, Pasian hatna hi ciangah kei kisak theih nading om lo maw. Tua dingin a Topan na vek un ah thupha hong pia ta hen. I zawhna dingin ah tangthu khat le nih hong gen ning in ah. Kem ah zong ka na gen uh a. Tutung ka kem uh thulu pen In His Image, Pasian lim le mel cih hi in ah. Khangno khat hong pai in ah, sumsik Topa Jesu kiang hong tawi in, Topa aw, siah ka na pia ding uh hi a, pia lo ding ci ei ve mawte. Na na sim kha ngei uh e tua pen. Tua ni-in Topa Jesu in siah pia kei un ci ngeingei le bel, Australia tax i piak kul lo dingin ei gel va nak hauh ding hi viang lo. Tax pia i ci zong. Tax a tultul a kisung ahi ciangah maw. Ina, Topa Jesu ina, tua sumsik a kua lim om ahia ci mawte. Tua ciangah bang ci uh a leh, Caesar lim ci ei ve maw. Tua ciang Topa Jesu in bang ci a leh, Caesar limte Caesar kiangah pia in. Topa Jesu in a gennop na thei uh hia? Tua mipa kiangah a gennop maw, nang tungah kua lim om? Nang tungah kua lim om hong ci leh tua pan a bang ci dawng dia? Pasian lim ci ding ahi ve. Mihingte Pasian lim le mel a kibawl ahi ciangah, Pasian lim ci leh Topa Jesu in bang ci na dawng dia? Pasian ate Pasian kiangah pia in ci ding. Caesar ate Caesar pia inla, Pasian lim le mel Pasian kiangah pia in. Nang Pasian kiang na kipia lecin maw, na lamet, na wildest dream, na sunmang ah zong na mat phak loh tan ah Topan tonpih thei hi ve aw. Hau pah lela ni a ci hi lo, ahi zong Topa tawh kalsuan khopna sungah maw, na lamdang om ahi ve. Ei nangawnin lamdang i sak om ahi ve. Peter te na ut uh leh hong kah unla. Den ciang live zong ki off ding hi. Live ate hilh khol zezen ni. Makaite kiang ka nget hi. Ki-ap sung khong, kei mimal vai hi e pen, mailam a siaten a ut dandan a hih tuan cia. Ken bel kei mimal vai tak ki-ap sung khong pen video om lala deih lo. A kap keite khong, man khong le video khong a om ding zong deih lo. Kei mimal vai hi, nong thukim kei leng thukim kei uh. Den ciang a ki-ap nuamte hong sam khia dingah kei mahmah in khut nga thu ngetsak nuam ka hih man maw. A kisial hi lo inah Topan ah ka pawlpi uh tungtawn inah hong ordain khinta ahih man mi tungah khut nga ngamta ka hi ve. Tua ahih man khangnote khut nga inah thu ngetsak nuam ka hih man kei mimal inah. Ahi zong tua sung pen video om ding deih lo hi ngei aw. Tua khat hong gen nuam hi ngei. Tua in ah tua lamkaite kithawi sungin ah kong gen nop khat om in ah, India tangthu khat om e. India gam a tangthu khat om in ah, tua tangthu pen peklum tangthu kici. Peklum na thei lai uh hia? Thei lai maw? Kua tengin peklum thei ban? Marbles kici ei ve maw, peklum pen. Pawlkhat in peklum thei lo. A tamzaw in bel thei lel hang mawte. Marbles in ah, hih unau nih om in ah, hih unau nih tegel in ah peklum, a un un ah peklum 20 nei hi e, peklum 20 nei in ah. Ahi hang a, a naupan 20 a neih lam, a un un 20 nei ahih lam pen a naupan thei lo. Hong za thei lel uh te mawte. A naupan thei lo. A naupan zong pen muamkhum 20 nei. A naupan muamkhum bangzah nei? A un un peklum bangzah nei? 20. Ahi hang a naupan a un un neih zah thei lo. Hang a naupan ah peklum deih lo mahmah ih ciang a u kiangah, "U, hehpihna tawh kei muamkhum teng tawh maw, nang peklum teng i kikhek dia," ci in ah. A un un zong, "Aw le," ci, "kikhek ni ei," ci. Lungdam taka na na gen in ah, a naupan ah a peklum neih teng 20, sorry, a muamkhum neih teng 20 a un u kiangah pia. A un un peklum 20 a neih lakah 15 a naupa pia in, nga pen kem sim ahi ve. Naupan thei lo ahi ciang. Ahi hang zan ihmut hun hong tun ciang a, a un uh ihmu thei lo. Kipekpek, kipekpek, kipekpek. Bang ngaihsun hiam cih leh, ken ka nau 15 pia hi ing a, ka nau in a neih teng hong pia takpi ahi ding aw. Ka nau in zong muamkhum 25 nei hi ding, kei 20 bek hong pia hi tam. A neih teng hong pia bel cin, a neih teng hong pia takpi ding ci, amah ihmu thei lo. A nau in bel a neih khempeuh pia ci, a nau nuam tak a nak sia liahliah le lunghimawh vet lo. Tuzan hong kikhawm khempeuh limtak hong ngaihsak aw, hih hehpihna tawh hong thum hi. Pasian kiangah na nuntakna a lang bek na piak le maw, Topa nang tungah hoih takpi hi a ci um lah den ding na hi ve. Ahi hang a vek a na piak leh aman zong a hoihna a vek a hong pia hi lam thei ding cin a, leitungah gualzo ding na hi ve. Tunin ka lungtang kiu le tua Lamka pasal khat pa dan a maw, tui a phum dek uh le ka khut tak lam phum nai kei uh, ka vuak ding khat om lai ci. A dang teng bel phum ta un ci. A tungkuam teng bek phum nai kei un. Tua pa va vua ning in tua zong phum un. Na nuntakna uh na piak nai lo, Pasian kiang na piak nai lo uh om tam? Na lungtang kiu liu ah thum bek Topa na pia kha uh tam? A vek a na piak nai kei le maw, nang zong Topa hoihna a vek a muang zo lo ding na hi. Ahi hang a vekin na piak le Topa zong a vekin amah nang a ding sit nei lo singlamteh kipiak thei ding na hi.